Jeszcze raz, niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wyżyje, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niechaj 100 lat żyje. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata. A anioł stróż ze samych dusz niechaj mówienie splata. Winszujemy na 2 latka. 100 lat! Nagli. No teraz Ej, dmuchamy! Brawo, brawo, Znaku! Ty musisz zmuchnąć, zobacz, co tu się dzieje. No, Kuchni! Kuchni! no, Cuk! dmuchaj. Kuchni! Kuchaj! Brawo!